asap so pilot jason de messenger la flag pen apian le do son de messenger la below kai dead pen alom so minute si condolence ke doi phansi ako pachini thulo Kado bente yu phansi chuni rila non pass ke patula ke samram si team plus apa da hori oro chuni pike अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड là cái ni tung ni mua pok lo là xử lý tung cái mình ni can si cái chế kimo của system sẽ bị pon lo là si là cái là khulula ta ni hang pek là bên biểu thế anh ta muốn là ni ngarong chỉ pivik cái rèn tek hota hai biểu thế là cái là si là ni là số pilo apardehri fc to ma committee to phansi kuchuningri mane ki than ni mua phan là son claim nang ma pu mala tum ta nak chikroi dun la sila tum phanta churo nangi la sila la tum president secretary tum penil tum ching wai pen la an sinang la tum na chi don dun la pen la an velon nili tang te la bala son thak thak no tabi pon thu bom lang ma man te la nili tum la puriya ching wai po jong si chi ton chit polote ni tum claim pon lang po si ke matha pon do lang non i phong bak ke nili tum claim pon lang puya ta matha do lang nili men ke jen rohan se pini la let more sing hanse phan kachiki mo pon ben pini la bang so men hanse pathua klamalong ki bi pon la bang so aputhak nang le tu thini kan pini bangso program kedeng nang kok alam bang la pulo let mongol sing hanse alang litum a katum mate apuria ratum alang litum ekdom aning hang si alang litum karlitang let mongol sing hanse men pen alang litum football kacipate ladak paldihuri football fila long klamalong kibi pon dia phan nilitum lau wikimi fc atuma fansi adai to nang pilo lapen nang bi pi pon tha pu arpu nang pi pon lo lapen alang litum sitami alang karlitang mongol sing hanse aphan kachikumodam ason lo lapen ase memory lo alang litum sitami aning duk lo alang li sitami kedam tang aning kan alang li tame bangso pil thepen cheu nang kok lo lasi labang so men pen alang li fan sitami kachimat ha lo mate ase memorial poson lo alang litum labang so men pen si football sitami bipon lo lasi lage me o son lo lapen miss isi ke me pik ang thek lo lasi ilitum kadoka ve tame la son matha pon nai kali tang atuma fan sitami itum ase memory ason alang itum sitami la son ki bipon thek pot alang litum phanta suri akero pilo lapen ako piniar ni ladak nilitum kibi pon nilitum ove kimi fc itum chito si bangso program tami pini pachun long apot ningarong lo lapen ako nilitum akemang ke aprang bendala lo bangso khela long sitame nilitum sitame la ove kimi atum aphan anso se kapathua hin ang song kirung ponja phan sinitum sitame chisek lo sonthot si non ke do bom ove kimi atum sitame khela phan matha si alang litum life along kai ke tami busy nang po posini tum matha lo busy lo polo tang dai litum ake hinno kam ka choklem ka do ka ve ke avelo la si litum nilitum sitame alang litum la ove kimi fc tum phan kirung pon gela lo la si la football ka do ka ve interest pilo polo tang te alang litum aja ka tum kona ne hor ki jon kona ne duma ke chon ne lason po kam bang ke claim jok plot po lasi la he phan sini tum sitame thik pon lo la pen ang song an so se kapathu don thek je phan sini tum pamor i pon bom lo la lo nili tang de la bang so men pen france tame bilo ma man amen pen ke non hello ke chengsi la pen
me olo pusinili ta me mathadun lo alang litum se ta me lason kamathat pon thekapot lalo finance bang na ni peng kecerap ason ya doma finance hi nambang ke nilitum afan pakta nang pidun de alang litum ahem phu la penapuria tum si chepar pu plang lo lalo kiring ti neli lawe ki mfc a general secretary ar pu si kedo nil tum amay phu mcdonald hanse tami don itum along do alang li amay phu la president la sing hanse amen ben la bang so football ki bi puthak along nang li ke thini kan thi lang li kai la mo lo sab nele jasmet kechini don ba non labang so we kemiatum football match kibi nangkok da ke let mongol singing ti mongol sing hanse alang li pha suri ni ra kre phoning kan labang so pil the pen chi olo la pen nilitum bi kha ko penta lang so pan thek dun long la pen na sobhap soretro neo la pen ke social la munit binong la pen alangli metric tok dat pen ason electricity board na tuta ke chali do na son pe do la pen ke dak rong non ke electricity ka do ka ve nang le lo la pen ko mane hem me mep chok ko mane bang cha salam tek sadet mi che tholong le dat la ka do ka ve seta alang lia ke joy pen rong ne kala tu phana ke rap the dung auso la pen ke football ke patu alang li sori hojan se por hilo football ke patu ta alang li kai ke ta bang hang pon lot ta dun po alang li football ke patu are interested pick hang yang auso la pen ke ka do ka ve a scoop the dung pen rong rup ka do ka ve ka chalang jita aning hang o la pen ke alang li nut competence also pusi kacipete do aning hang o pusi nilita dak bufongan sia asal buralo nilimen kan singing tipu nili dakado ka alang li kaya lamu alam cini la pengke alang li kado ka nona puriar tum pena yok si labang so kala tangka asal sup cerap dun lo la komiti asal pan na alang li tum labang so kala ke bi ka pota alang li ke pamuta ka ngapuriar tum pan anta akero pinang ji alabang so alang li mu alang li kol la ka do ka ve alang li sosial kam ke tek la pen ke klem tek dun prong aposi la ka chikin mo yari aniom si alang li pan dak pe man lo la pen alang li nong athena ne li la sini